Gavana Mutuma M'Ethingia narombete Amiru kwamukira njira injea cia kumenyera riera na chomba green energy, onde nthiguru yonthe yonekete kurumira mworoto uyu. M'Ethingia aritie ari muciine ya Addis Ababa nthigurune Ethiopia kiri mukondo jwa ili jwa kigogomano kia ugaruruku bwa riera. Uni ndi ngavana wenu ndene ya Meru, inkubuthuranira mantu ja change ira yijite mono kiri mantu ja transport. Kwina change yijite, na change ii tutimiebera, nontu inao nthi yonthe yitite. No iria ikwija mweri uu kana mweri uu yungi, lakini nao twitite ni bwea twithuranire. Ngari ni ciitite guchinjia kuuma ngari ira cia beteroli, kuuma ngari cia diesel, ciitite ngari cia mbeteri. Mbeteri ikaa igachanjwa na thimu ya ura uchanji thimu eku utuku, igekirwa ngarine, igatinda gwita ntuku yonthe kana ntuku ijiri, na kuchanji beteri iu itithira iri mbecha inyingi ya beteroli iria twithirite tukinyunya. Nende Amiru nthi igita rutere rwa green energy. The world igita green. Amiru inkumenya ni twendete mantu ja meru, na inkumenya economy ya world ikiinya antu bonthe, economy ya Kenya ikiinya antu, kinya antu ba Meru ni bainyirio au. So, kinya Meru, ta kaunti ira ingi, ta nthi ira ingi, twitite kureta mantu ja gwitwa ngari itiwikirwa beteroli, i Mutuma ukaburetera. Na ndauga Mutuma akaburetera, ntikua peteroli stations ira cii Meru ingwe, ndiriuga beteroli ciendelee mwanka igiita riu rikinye. Riakinya, twa adapt na the new change, the new world order. Amiru tugatigwa nyuma, ni mbijite kuburetera kinya bikibiki ciina inya sana, ciina inya sana, iukamata mirio, murio jwa kilo 500. Murio jwa kilo 500. Indi bikibiki iu ti ya beteroli, ni bikibiki yina mbeteri ugucharge na ciringi 270, 270, ugeeta kilomita 100, ukeeja ugachanjirwa ringi na ciringi 270.